Ya, ini dia teman-teman sudah -teman. terpotong ya seperti ini gimana teman-teman jadi ini yang sama ke kiri ya oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman youtuber teman-teman subscriber teman-teman pecinta bonsai teman-teman penghobi bonsai kali ini pada kesempatan video kali ini saya mau memprogram sebuah bahan bonsai pohon loa nah, ini dia pohonnya jadi pohon loa ini masih saya program atau saya tanam di ground ya. Masih programan di lahan ground seperti ini. Jadi di jadi beberapa bulan yang lalu saya sudah pernah program pohon loa ini. Waktu itu kita melakukan pengepresan cabang utama setelah dicakok dan juga beberapa akar yang kita potong. Jadi seperti ini perkembangannya. Ada beberapa cabang-cabang baru yang tumbuh ya dari bekas potongan dulu seperti ini update-annya dia ada beberapa cabang dan pada kesempatan kali ini saya mau merubah saya mau seleksi percabangan lagi nanti kita bikin gerak dasarnya seperti apa kita pilah-pilah percabangannya kita seleksi lagi lebih afdolnya sebelum kita melakukan pengepresan cabang seleksi percabangan kita bongkar media tanamnya dulu, biar kita bisa melihat perakarannya seperti apa, dan kita menentukan pandangan depannya. Teman-teman, jangan lupa ya, yang belum subscribe silahkan klik tombol subscribe-nya, biar saya lebih semangat lagi untuk mengembangkan channel ini. Ya teman-teman pembongkaran media tanamnya sudah selesai ya teman-teman seperti ini ini sudah terlihat perakarannya seperti ini ya jadi saya menentukan pandangan depannya nanti dari sini ya karena dilihat dari perakarannya bagusan dari sini dan ini akar-akar yang perakaran dulu yang kita potong waktu programan pertama yang pertama ya ini saya potong dua akar ini sama ini dan ini juga udah keluar akar serabutnya ya, tapi masih kecil-kecil, nggak -kecil, apa-apa, karena memang akar yang lain masih belum dipotong dan yang lain masih pembesaran, jadi mungkin eh, perpindahan alurnya ke akar yang nggak dipotong ya. Tapi ini sudah keluar akar serabutnya seperti ini. Jadi memang melihat perakarannya itu bagusannya itu dari sini ya teman-teman, dari sini nih. Kalau dari situ Akar yang sebelah sini uh, masih agak kosong atau agak ke bawah, jadi kita akalin dengan kita pindah pandangan depannya dari sini. Dan nanti saya mau memotong beberapa percabangan yang kurang pas uh, menurut pandangan dari sininya ya. Kita uh, memilih mana yang cabang pertama, kedua, ketiga dan seterusnya. Oke teman-teman, saya langsung eksekusi saja ya. Ini beberapa percabangan yang mau saya potong ya salah satunya ini teman-teman ini saya potong karena ini benar-benar merubah pandangan depannya ya dari sini ya yang awalnya dari sini pindah ke sini jadi ini harus dibuang walaupun ini yang cabang yang penggantinya atau cabang pertamanya yang ke kanannya ini ke kiri ya ke kiri dia masih sangat kecil ya tapi nggak apa-apa karena ini masih di lahan di ground masih ditanam di lahan ground jadi untuk memper untuk membesarnya itu masih relatif lebih cepat ya masih cepat jadi langsung saja saya potong ini segini ya teman-teman Hey, ini dia teman-teman. Sudah -teman. terpotong ya. Seperti ini. Gimana teman-teman? Jadi, ini yang sama ke kiri ya nanti. Walaupun ini bekas potongannya besar tapi kemungkinan menutupnya masih bisa. Dan masih relatif cepat karena ini masih di-ground ya teman-teman. Kita lanjut dulu untuk memotongan cabangnya ya. Beberapa yang mau dipotong. Nah nanti untuk merapikannya nanti saja. Lagi kita pilih lagi. Yang kira-kira mau dibuang. Mungkin ini ya. Ini yang dibuang dua-duanya ini. Saya mau memakai untuk terusannya yang ini ya. Yang masih kecil sekali ini. Karena ini jatuhnya pas di tengah pas tengah dari batang utama ya kalau ini terlalu minggir terlalu maju ke depan sini ya jadi saya pakai ini oke langsung saja saya potong dari mana ya dari sini ya Dan sepertinya ini juga mau saya potong. Ini yang belakang kurang pas ya dengan ini rencana untuk batang terusannya atau batang utamanya. Nanti kita bikin backgroundnya dari mungkin dari ini ya. Ini sudah cukup besar, sudah cukup besar, tapi belum saya potong karena memang ini lagi sedang dicangkok. Jadi ini untuk besarnya sudah segini ya, atau mungkin bahkan kebesar, terlalu besar ini. Dan ini masih dicangkok, belum saya potong total belum saya press ya. Oke, ini saya mau potong ya yang ini nih. Oke. Ya. Oke, lanjut. Saya mau rapikan dulu bekas potongan yang ini, biar alami, terkesan alami ya. Saya press dulu pakai catok. Ya pemotongan cabang dan juga merapikannya sudah selesai ya teman-teman seperti ini untuk sementara. Jadi ini rencananya nanti ini cabang yang pertama ke bawah, cabang yang paling bawah maksudnya yang pertama ke kiri ya. Dan ini mungkin cabang yang kanan duanya atau mungkin kemungkinan ini atau ini nanti kita lihat saja ke depannya seperti apa perkembangannya. Dan ini ini buat terusan batang utama ya ini masih kecil. Ini nanti ke sini liuknya. Ini jadi patang utamanya dan backgroundnya mungkin dari sini atau mungkin dari sini uh, nunggu tunas baru atau kita tempel ya seperti itu teman-teman. Jadi memang saya sudah mempertimbangkan sekali melihat perakarannya seperti apa sehingga saya uh, putuskan untuk merubah secara ekstrim seperti ini dengan potongan-potongannya yang besar seperti ini. Karena melihat perakarannya bagusannya dari sini sih pandangan depannya seperti itu teman-teman jadi ini juga programnya masih lama masih di ground juga dan untuk pembesaran ini juga masih relatif aman ya relatif cepat karena masih di ground beda nanti beda lagi kalau sudah pot, dipotong seperti ini tuh berhenti ya pertumbuhannya ya nggak bisa nutup kalau masih di ground kan masih ada kemungkinan nutupnya lebih cepat seperti itu teman-teman Kadang kita melihat seseorang berubah total 180 derajat Kadang perubahan itu menjadi lebih baik Atau bahkan sebaliknya perubahan itu menjadi lebih buruk Tuhan berkata dalam kitabnya Aku tidak akan merubah suatu kaum sehingga suatu kaum itu merubahnya sendiri nasibnya. Jadi di sini saya merubah bonsai saya, program saya yang di ground pohon loa ini seperti ini untuk sementara ya teman-teman dan perubahan ini saya berharap akan menjadi lebih baik lagi lebih bagus lagi ke depannya teman-teman semuanya jangan takut untuk berubah berubahlah menjadi lebih baik saya Latif sampai ketemu lagi di video selanjutnya terima kasih sudah menonton video ini dari awal sampai akhir semoga bermanfaat dan menginspirasi teman-teman semuanya khususnya pemula seperti saya salam satu hobi salam penikmat proses maniak bonsai CR gila bonsai di sini tempatnya